Šaj još jednom zapreteo mi oni da će otići kući. Sinoć je održana još jedna žurka u eliti, a kao i posljednjih nekoliko nedelja, reper Nenad Aleksi Ša poželeo je da ide kući zbog pevačice Mijune Jovanović. Naime, reper nije skidao pogled sa svoje devojke, kako ona u nekom trenutku ne bi pogledala u svog bivšeg dečka Stanislava Krofaka Panteru, a onda je došlo do drame kada mu je ona to prebacila. Nemoj tu da mi sediš, znači sedi vamo ili ovamo, ne možeš tu da me pratiš, rekla je Mijuna ako hoćeš da uspemo, ne možeš ovako da se ponašaš. Moraš da sečeš priču, poručuje je ša. Ja neću da se okrećem da gledam, ali ti mene izluđuješ. Neću gledati da ne misliš da ne gleda ka tamo. Odbrusila je pevačica. Važi, uzvratio je ša. Automatski mi daješ povoda da gledam tamo. Poručila je ona, a ša se iznervirao. Smorio sam se, rekao je šar Hajde šetaj onda, nemoj da nešto uh, rešiš, pa se vraćaš na to, odbrusila je učesnica elite. Ti si smorila, poručio joj je reper. Mi ona i Ša su porazgovarali ispred kazina, a reper joj je saopštio da ne želi da ide kući. Nemam volje ni za što, rekla mu je pevačica. Hoću kući, ne mogu da slušam više. Ono danas na debati me je razorilo, rekao je Ša. Podsjetimo, mi ona je na debati rekla da nije u vezi sa Ša, da bi postavljala mogućnost da se pomiri sa Stanislavom. Ja sam rekla da to nije sigurno, ali postoji mogućnost da nisam upoznala nekog drugog. Verovatno bi ostala u tom odnosu jer sam ga volela pa bih prelazila preko tih stvari. Džabe i veritba i kule i gradovi, ako mene nešto e, smita ili nisam srećna. Da sam to uradila, da sam ostala u odnosu, da nisam upoznala nikog drugog momka ovdje, da sam prešla, da sam želela iz početka, ja sam i rekla da bi možda i pristala. Generalno, jako teško vjerujem u promjene, ali postoji mogućnost. Ja nemam šta da oprostim Stanislavu. Kada, je, kada sam ja izašla iz odnosa, Rekla je mi ono zbog čega se Ša iznervirao.